Bendiciones para todos. Soy la pastora Paula Garcés y mi esposo, Pastor Armando Cruz. Estamos aquí desde el punto de encuentro, Campamento 2024, Generación Trompeta. Bendiciones para todos. Año 2025 no nos íbamos a quedar atrás. Llega el tiempo de nuestro gran campamento Cachorros de León. 3, 4 y 5 de octubre. En Éxodo capítulo 19 versículo 18 dice: todo el monte Sinaí humeaba, porque Jehová había descendido sobre él en fuego, y el humo subía como el humo de un horno, y todo el monte se estremecía en gran manera.